I think ku opposition dzuwa ndithu layamba kuwotcha, layamba kuwawa. Pamene ndithu Ken Msonda ayamba kuwakumba a DPP akuti iwo watu ndiye ndima founding members. Iwo ndi amene adayambitsa chipani cha DPP. Nthawi imeneyo ya Bingu wa Mutharika ndi nkhani yonse ayilongosola okha. Komano inu mukuona bwanji. Mwina limene litu ndi dzuwa atu mwina atu. Afuna wakumba a DPP kuti hayi atitengenisoni amvere na Ken Msonda amene ndithu Paul Kalindo wa ku MCP. Nkhani yokuti I am the founding member wa DPP na magazo ni mangonena tinali ku Zomba State House, panali Dr. Ken Zikhale Ng'oma, panali Salimu Bagas, panali Paul Maulidi, panali Samson Nsosa, ndi ine Honorable Ken Msonda. Era tachula tosefe tiri moyo amene anachoka pakati pathu ndi founder wa chipani Professor Bingu wa Mutharika, mzimu wopitira kuusa mtendere. Kumene timakambira nazo kuti Mutharika achoke mu UDF ndi ayambe chipani. Iwo inake malimo Mutharika mafuna upanga revive chipani chawo chimene chinalipo kale. Nkhani yokuti ayambise chipani china inabwera ndi Ken Zikhale Ng'oma. Nkhani yokuti ayambise chipani china inabwera ndi Ken Zikhale Ng'oma. So we are actually discussing kuti achoka bwanji mu UDF anthu anena kuti ngosa yamika. Pamene kuti Bingu ali pampani pano ku UDF. We staged a coup kusanjika. Chifanta UDF tose timene ndi futi. Tinali ndi illegal futi. Timene ndi pistol illegal. Akulu ambiri mu UDF timene ndi futi zopanda makalata, zopanda malaisesi. So Ken Zikhale Ng'oma came up with the idea kuti kuli meeting ya cabinet kusanjika. Azika sachedwa anthu pageti. Mukakwira anthu ali ndi futi. Ndiye mukanene kuti anasunga futi kuti akape president. Meeting was being chaired by Abagiri. Bingu ali president. Ndiye inayambika kusecha na pageti kusanjika. Mwasoka naye Salimu kayana iwala bwanji kuti was part of the plot. Anatenga futi, anamukwira. Anayamba gwida anali malemu Harry Thompson. Kenako Salimu yamba kuveka mbiri agwira anafuti pasanjika. Ina yanga aso nanyamula anachita kunimbira Ken Zikhale Ng'oma ndili pa choice atsogo muli kuti ndandidusa choice paipo motenga kuti ali mbola bwerera nabwera wakasiya futi yanga ineyo ku Legends mwene kuna office yanga. That was enough kuti anthu amafuna kupha Bingu kuti Bingu achoke. Mose mina amayamba kuti sponte tipese zina la chipani kuti chipani chikhala chani. Mena mati ya DPP yena ndapene na mati joina china mai Joyce Banda yena akulu yena kumati joina koma ground yokuti ambe chipani cha DPP nalipo ineyo. Chimanga follow chija chili pa DPP ka 5 chija imene jayo anali maganizo a Ken Zikhale Ng'oma. Nsali ya DPP maiona ichi imene jayo it was a design ya Joyce Banda. Sali manager ina design ya Nabiwi. A Joyce Banda nango chosa pa Nabiwi ndikulemba ku DPP. Koma nkuta kubera second phase. First phase dapanga ndifa tsogo. Pa history ya Malawi simuzandilemba. Pa history ya Malawi simuzalemba kuti Paul Maulidi anali founding member. Simuzalemba hapo kuti Samson Nsosa anali founding member. Simuzalemba hapo kuti Salimu Bagazi anali founding member. Simuzalemba hapo kuti Ken Msonda anali founding member. For Malawi, you are good at distorting history. Mena anthu amabwera kuti panopo tikufuna kuyamba chipani DPP kubwere Salu kubwere Chimanga kubwere chani inali second phase. First phase inali fema foot soldier. Nkona anthu amati nene political foot soldier. Fatima ambisa zinthu ena zikagwira ndama zalo wapo enawo. Ndeni umeona amene alo wawo zinthu zitagwira kale nkumona ngati mahero amwene Malawi muno malemekeza anthu kuti sana chitipo kalikosi ngamene amajereraso. Ife ni foot soldier amwene. Ife ni mafuti soldier timakapa ground mwafusa kwame palibe anthu aziwindi amene amaopedo ngati mafuti soldiers fana anthu ozipereka amakapa ground they face the bullet akamabwera ma B52 bombers aja akamabwera ma helicopter aja amakha kuti upper ground mafuti soldiers they have already received the bullets. Ife ni mafuti soldiers so go upper ground mkongo nena
Sona abwere kuno, abwere ku PP, abwere kwa, abwere ku UDF, yote abwere, abwere ku DPP. Yatsogo. Ndofuna president ineyo. Chifukwa ndaona kuti Malawi muno ineyo president wachipani nditakuyendesa. President wa dziko nditakuyendesa. Ziko. Tuanzeru wa UDF sangasa chile DPP. Inatimangira mbuya twacheya kuzunza zaka 18 bali nzeru ena nango bado nyama tonchi koja muntu wanzeru wa PP sangasa chile DPP anatimangira masiteni mpaka masiteni kutawa Malawi kuswa mtendere koja muntu wanzeru sanga fotera DPP chima tabena ana vice president amasowa mtendere bali nzeru inu mabanja yena anango bado aminyama masacho zake sakuluka. All of you have been very loyal. Some of you in this room have been extremely rude for absolutely no reason. I take very serious exception. Some of the things, some of you, especially you, Mr. Msonda, you have been very insulting to me, and you are not even a member of this party. You came to this party from PP, and you came to destroy this party. And I'd like to invite you, if you don't like this party, to go back to PP, where you belong. But don't destroy this party. Because you're not here when Joyce Banda was tear gassing us. You're not here when Lumbazi. We have fought for this party. And the last thing I want to do is for people like you to come here and despise me every day. So you better stop the stupidity that you have been doing.